L'enfant, lorsqu'il s'endort, tranquille, la bouche ouverte, dans une totale désespérance, il nous renvoie l'image de ce qu'il serait s'il venait à mourir. L'instant d'avant, son chahut et ses babillages nous irritaient encore. L'instant d'après, il respire paisiblement, replié sur lui-même, et le doux murmure de ses lèvres nous manque déjà tant que nous en pleurons presque. Faites que le temps s'arrête, maintenant, en cet instant parfait, car jamais, jamais nous ne serons plus heureux. Faites que nous nous transformions tous trois en nature morte, parents contemplant un enfant qui rêve. On m'a fait un trou. Comment? On m'a percé, comme une boîte de conserve. Regardez, je coule dans mon pantalon. Je me déverse. Tif, taf, je fonds. 40 ans à jouer du violon dégouline vers une petite flaque. Là, à mes pieds. Où suis-je? Là-bas dehors. Comment? Je me répands. Maman, tombée, cassée, renversée. De deux choses l'une, mesdames et messieurs. Ou bien, je me suis trompée au sujet du violon. Ou alors, l'erreur est ici. En tout cas, la pratique assidue de la musique est en train d'en prendre un sacré coup. Je protesterai, demanderai réparation. Auprès de qui? Auprès de qui te plaindras-tu de mourir? C'est bien là la grande question. À qui demander des comptes? Je protesterai. Je vous assure que je me laisserai pas faire. Sigil, un grand homme, un trépassé, qui a déjà dépassé l'essentiel, qui s'est libéré de tout ce qui assombrit nos vies. Il est léger, heureux. Sigil, un grand penseur, qui a percé le grand mystère, qui sait quelque chose que le roi Salomon lui-même ne savait pas du tout. Un mort, un vrai grand Dieu, le premier cadavre de ma vie. Quoi? Ce dont on parle tant arrive donc vraiment? Il va rester couché là, glacé, vertueux, les bourses ratatinées pour l'éternité comme un rat crevé? Dans quel monde vivons-nous? On étouffe ici. Grand Dieu, mais c'est l'odeur fétide de leur père qui soigne. Et tous ces yeux braqués sur moi. Je lève un doigt, un sens. J'avance d'un pas, une interprétation. Et quel frémissement dans l'air. Je te laisserai presque aller à dire qu'un amour bestial électrise l'atmosphère. Arrêtez, s'il vous plaît. Grand Dieu, elle est encore vivante. La première à cause de ma vie. De l'eau. Aurions-nous droit à des soubresauts? S'il vous plaît, étanchez le sang. Je suis violoniste. Vous pouvez vous renseigner. Tu es violoniste. Et ça, c'est une chaussure qui a été cousue par un cordonnier. Grand Dieu, de la pure cruauté militaire. Ça te fait jouir d'impressionner? Ça te fait jouir de t'indigner? Ne prenez rien. Suivez-nous. Ils nous tueront tous. Nous ne pouvons pas partir. Vraiment. Oui, notre enfant dort. Il ne faut pas le réveiller. Vraiment. Oui, c'est un enfant. Il doit dormir la nuit. Il rêve. On dit que la nuit, les enfants grandissent. C'est la nuit que se forge leur personnalité et qu'éclot leur âme.
Et mon fils, particulièrement, a besoin de sommeil. Il a été malade tout l'hiver. Il est fragile. La moindre petite brise peut lui faire du mal. Il est comme ça, mon fils. Un enfant, la quintessence de la vie, sa cristallisation. Il dort, hein? Tout autour, des mondes s'écroulent, mais lui reste bien au chaud dans la bulle de ses rêves, le souffle régulier. Comme si, à chaque respiration, il mettait un peu d'ordre et donnait un sens à nos vies chaotiques. Regardez-le dormir paisiblement. Il ne se doute pas que j'existe. Ah, le miracle du sommeil. Et vous, les enfants, comment arrivez-vous à dormir ainsi? Quoi? Le monde est un endroit où il fait bon dormir? Si on y réfléchit, vous devriez vous traîner à quatre pattes, ramper, gémir d'effroi et frapper les murs avec les poings. C'est ce que ferait tout être intelligent. Je vous en supplie, ne le réveillez pas. Quoi qu'il arrive, on n'a pas le droit de réveiller un enfant. Quoi qu'il arrive, on n'a pas le droit de réveiller un enfant. Évidemment, un enfant. Mais comment pourra-t-il continuer à dormir si nous devons partir? Ils nous tueront tous. Chut! Ainsi, en douceur, délicatement, nous le dépouillerons de son sommeil comme on retire de son emballage le cadeau le plus précieux. Nous ferons de ce monde le prolongement de son rêve. Ôtez vos casques, cachez vos fusils derrière le dos. Réveillez-le! Des clowns sont arrivés en ville. Mon petit, mon amour, lâche-toi. Regarde qui est là. Un grand cirque avec ses clowns et ses magiciens est arrivé en ville. Ils sont ici pour toi, mon prince, pour te divertir. Parfois, j'aime bien, au milieu de la nuit, m'émerger d'un profond sommeil et découvrir que tout est à sa place. Mon père, ma mère, ma chambre, les livres et les jouets, tout est là. La vie est normale. Une odeur de poisson s'échappe de la cuisine. On entend encore la radio. Et la sérénité sur le visage de ma mère l'emporte sur la trame confuse de mes rêves. Mais ce que j'aime par-dessus tout, ce sont les surprises. Ah, les surprises. Chaque respiration, la première neige par la fenêtre, ou par exemple, comme maintenant, de joyeux convives qui envahissent la maison. Mais qui sont-ils, ces hôtes inattendus? Qui? Oh, quel ravissement! Des clowns et des magiciens. Ils sont venus dans notre ville avec leurs couleurs, leurs lumières et la saveur d'aventures extraordinaires. Oh, mon cœur déborde de joie. Je dois me galipeter un peu pour me calmer. Oui, qu'on est bien ici, qu'il fait bon ici. Je recommande cette terre à tout le monde. Je conseille à tous ceux qui ne sont pas encore nés de vous dépêcher. Vous ne le regretterez pas. Merci papa, merci maman de m'avoir mis au monde. Merci, merci. Grand Dieu que j'aime les enfants! Un petit dame aux bourses vides qui court après un ballon au soleil. Mais ce que j'aime le plus chez un enfant de 7 ans, c'est lui donner un rendez-vous pour dans 10 ans. Comme c'est mignon, mignon, trop mignon, non? Quelque chose de sucré, d'onctueux qui te coule dans le gosier jusqu'à l'écœurement. L'enfance. Je connais. Quelque part au fond de nous, nous sentons bien que cette suavité n'est pas la vraie vie. Qu'il y a autre chose. Les cauchemars, peut-être nous diront la vérité. Tu te souviens de moi? Tu m'as certainement déjà vu dans tes rêves. Ils avaient raison, tes rêves. Ils ont tout dit, tes rêves. Mais il y a un rêve dont on ne se réveille pas. Qu'est-ce qu'il y a? Tu n'as jamais vu dedans? Qui est ton père? Oui. Oh, grand Dieu, mais c'est un homme avec qui l'on peut parler tard jusqu'au petit matin. Et même davantage.
sommes-nous déjà rencontrés? Pas encore? J'ai un faible pour les premières fois. Si seulement je ne pouvais vivre que des premières fois. Tu as certainement un jour ressemblé à ton fils, et un jour il te ressemblera. Des bourses gonflées à bloc, un sourire niais qui s'élargit, et plus bas un tube brinque-ballant qui se réduit de plus en plus. Vous faites la vie dure, hein? Dur. Presque comme... ça. Ce soir, on intervertit les rôles. À genoux, ouvre la bouche. Non. Suce gentiment. L'enfant. Quoi qu'il arrive, l'enfant, on va te l'exalter, l'enfant. Chante-lui quelque chose de beau sur la vie. L'hymne à la pipe. De la ville ne lui reste que le muet. Debout! Debout, papa! C'est mon père! Debout, papa! Tout à l'heure, tu nous as raconté que tu aimais bien te réveiller au milieu de la nuit et découvrir que tout était à sa place. Mais il y a une nuit où plus rien n'est à sa place. Le monde que tu sentais si ferme sous tes pieds petits a été chauffé à blanc. Il fond entre tes doigts. Son lit qui tient encore debout, la terre tremble. Et il y a un rêve dont on ne se réveille pas. Implore la grâce de ton père. Tu es un enfant, toi. Elle t'écoutera. Supplie-la. Chante-lui une chanson. Il faut que ta voix l'émeuve. Voici venir le doux été, la joie au cœur nous attendons. Le jour est long, la nuit n'est pas près de tomber. Mais déjà nous commençons à nous inquiéter. Est-ce que l'été nous suffira? Est-ce que la vie nous suffira? L'enfance. L'enfance à laquelle on ne peut résister. Et mon enfance qui ne reviendra plus. Grand Dieu, ça arrive donc vraiment? Très bien. Très juste. Tu avais épuisé tous les froids de cet homme, il fallait donc que tu lui rendes espoir qu'il vivrait. Et alors, au moment où il s'y attendait pas, boum! En pleine gueule! Toute la crasse! Il n'avait pas encore digéré le fait qu'il vivrait, que c'en était déjà fini de lui. Comme c'est juste. Comme c'est rusé. Ah, femelle! Mais encore et toujours l'enfant. Ah, ce don qu'ils ont de nous toucher, à l'endroit le plus secret, comme s'ils étaient notre membrane interne la plus fine, la plus douloureuse. Comme si dans l'enfance, ça avait un goût. Ça en valait la peine. Et ça s'est perdu. Allez-y. Vous avez chèrement payé votre salut. Si tu tiens à la vie et à celle de ton fils, va-t'en. Je veux dire adieu à mon mari. N'en demande pas trop. L'adieu est un luxe d'une autre époque. Qu'est-ce que ce monde? On a le temps de mourir, mais où pleurer? C'est trop en demander. Il fut un temps où je ne connaissais pas cet homme qui est devenu mon mari. Lorsque j'étais gamine, je ne doutais pas qu'il existait. Si quelqu'un dans la rue me l'avait montré du doigt en me disant « Cet homme-là sera ton fiancé »,
Un jour, tu l'aimeras. Je lui aurai ri au nez. Je vais rappeler cette époque. Venez à moi. Venez à moi. Année d'enfance béate, où je ne connaissais pas mon futur amour. Venez à moi. Année gorgée de soleil et d'allégresse, où je n'étais qu'indifférence pour cet homme. Mon amour mort. Que le vide comble mon cœur. Le deuxième cadavre que tu vois n'est déjà plus comme le premier. Quelque chose de virginal s'est perdu. Le doux frisson s'est dissipé. Et le cœur se serre. Il fait triste, comme au début de l'automne. Le goût premier du raisin n'est déjà plus. Adieu, jeunesse! L'été est fini! Ce qui fait mal, c'est qu'il y en a qui vivront. Et un enfant, non seulement, il vivra, mais il vivra beaucoup. Laisse-moi t'attendre, dictature de la chair, tu me survivras. Je ne sais pas ce que vous voulez. Je vais mourir. Tu comprends ce que je dis? Je serai allongée, comme ça. Je ne pourrai plus bouger. Je ne sentirai plus rien. Je n'existerai pas. Mais ce n'est pas le pire. Ma vie, tu parles. J'ai mal vécu, je crache sur ma chaîne de vie. Le pire, c'est que toi, tu vivras. Tu comprends ce que je dis? Tu piges jusqu'où ça va? Je serai allongée sans bouger, comme ça. Et toi, tu danseras avec des femmes, comme ça. Je serai couchée la gueule ouverte, comme ça. Et toi, là-haut, tu les enlaceras et tu riras comme ça. Ah, voilà ce qui me fend le cœur. Et quand tu te souviendras de moi, oh, alors tu riras de plus belle, comme ça. Ah, et les femmes riront avec toi, comme ça. Ah, et moi, comme ça. Et elles encore plus, comme ça. Ah, et moi, comme ça. Et elles se tordront de rire, comme ça. Ah, et moi, comme ça. Et comme ça, et comme ça, et comme ça. Et elles pisseront de rire, comme ça. Ah, mon Dieu, elles pissent sur la terre où je gis la gueule ouverte à me décomposer. Je ne pourrai pas le supporter. Je vous le dis. Je ne m'y résoudrai pas. Je ne l'accepterai pas. C'est exclu. Mais tu penses que les femmes vont se mettre à pisser vers le haut? Tu n'y pourrais rien. C'est de la physique. Je crache sur la physique. Je refuse. C'est moi qui suis l'enfant ici. Voilà. Lui, c'est moi. Non, c'est moi. C'est à mon père à se débrouiller à ce que les femmes pissent vers le haut quand je serai mort. C'est moi l'enfant ici. C'est moi l'enfant. C'est moi l'enfant ici. C'est moi l'enfant. C'est moi l'enfant ici. C'est moi. C'est moi l'enfant. C'est moi L'enfant. C'est le mien. On a payé pour deux. Personne n'a mentionné d'enfant. C'est mon fils. Peut-être, mais sur un vieux rafio, la présence d'un enfant pose de sérieux problèmes. Je passe la frontière clandestinement, au péril de ma vie. Il peut y avoir des contrôles lorsque nous sortirons du port. Il risque de faire du bruit, de paniquer. L'enfant est un trop grand danger. C'est un garçon intelligent. Il sait se maîtriser. Hier, il a vu son père assassiné sous ses yeux et n'a rien dit.
Il ne se taira pas lorsque le danger touchera sa propre vie. Écoutez, c'est impossible. J'ai donné tout ce que j'avais pour le voyage. Vous saviez bien que si nous restons ici, nous mourrons. Mettez-vous un instant à notre place. Pourquoi? Je ne suis pas à votre place et vous ne m'intéressez guère. Vous avez sûrement des enfants. 2. Et j'en avais encore une. Elle est morte, à 3 ans. Votre petite dernière? Oui, à l'époque, je l'ai beaucoup pleuré. Je pensais qu'après sa mort, la vie ne pouvait pas continuer. La vie a continué, j'ignore moi-même comment. Pensez à elle en regardant mon fils. Je ne peux pas penser à ma fille morte sur commande à chaque fois que ça arrange quelqu'un. Il y a des dates, celles de son décès et les jours de fête et de commémoration. Maintenant, j'ai du travail, je suis occupé. Cependant, une chose me tracasse. Répondez. Pourquoi ma fille est-elle morte alors que votre fils est vivant? Et où étiez-vous lorsqu'elle est morte? À l'époque, il ne me semble pas vous entendu crier ou implorer. Vous couchiez avec votre mari, vous buviez du bon vin tandis que ma fille mourait dans mes bras. Soyez miséricordieux. Vous vous torturez pour rien, et moi avec. Pourquoi pour rien? Celui qui vit vaut bien une torture. Avouez que vous couchez avec votre mari, que vous buviez du bon vin tandis que ma fille mourait. Je ne la connaissais pas. Elle couchait avec son mari, elle buvait du bon vin tandis que mon enfant mourait dans mes bras. Et même si je couchais avec lui, votre fille est morte. On ne peut plus rien pour elle. À présent, il s'agit de mon fils. Pourquoi paierait-il la mort de votre fille? Pourquoi serais-je charitable? Donnez-moi une raison, une seule. J'ai un enfant. Je veux qu'il vive. Je vais vous le dire sincèrement. J'ai aimé ma fille, mais je n'aime pas votre fils. Aussi simple que ça. Et une chose encore. C'est très important pour moi que vous me répondiez. Pourrez-vous vivre sans votre fils? Le pourrez-vous? Pas un seul instant. Je pose la question sérieusement. Je veux vraiment savoir. Pourrez-vous vivre sans votre fils? Le pourrez-vous? Répondez! Répondez! Je ne pourrai pas vivre sans lui. Et comment donc que vous pourrez? Vous continuez à vivre, même s'il meurt. Vous mangerez, vous respirez, vous laverez, vous suerez et vous chierez. Vous vivrez sans votre fils. Vous vivrez. Tout est là. Et c'est ça qui est si humiliant. Que nous puissions continuer à vivre sans ce que nous avons de plus cher. Capitaine, nous avons fini de charger les barils de carburant. En route! Ne nous empêchez pas de monter. Aidez-moi, brave gens. Précisément, l'hystérie des femmes ne nous émeut pas le moins du monde. Nos yeux en ont tant vu. Ardente, hein? C'est donc ce corps-là qui forniquait pendant que ma fille mourait? Quelque part, un enfant meurt. Couche avec moi. Au secours! On frappe la belle! On l'enlace. On ne fait que l'enlacer, la belle. Je le prendrai à condition que tu me donnes une petite compensation. Après la torture, la raillerie, 2 mois que j'ai pris la mer, je n'ai pas touché de femme. l'homme que j'aimais a été assassiné hier à peine. Hier, c'était hier. Là, sur ma robe, une tache de sang n'a pas encore séché. On enlèvera la robe. Et celui que je verrai sous vos paupières closes au moment où vous pénétrerez en moi, ne vous importe-t-il pas? Vous verrez qui vous voudrez sous vos paupières closes. Et moi, les yeux ouverts, je verrai ce que je verrai. Mets-toi à ma place. Je suis vieux. Les occasions sont rares. Des putains gelés par-ci, par-là. Ah, tu es belle. Les pleurs et la colère ont embrasé ton corps. C'est toi que je veux. Couche avec moi et je prends l'enfant. Il y a des marchés plus répugnants. Asseyons-nous là. Qu'est-ce qu'on va faire? Rien. Simplement rester assis. Allumez les moteurs! Quel soulagement d'arrêter d'implorer, d'arrêter de se battre. Tu as déjà vu un mendiant qui dort sur le trottoir? Que tu lui jettes un sou ou pas, il reste allongé comme si cela ne le regardait pas. C'est la vie. Mais si on ne lui donne rien, son estomac le poussera à se battre. Là est toute la question. Pourquoi se battrait-il? Pour une vie de mendiant? Ça n'en vaut pas la peine. Il va mourir. Le drame, c'est que toi, tu es un enfant. Et que tu n'as pas encore utilisé toutes tes réserves d'humiliation pour rester en vie. Mais jusqu'où vas-tu encore t'avilir avant d'être écrasé? Jamais, jamais je ne t'abandonnerai. Tu le sais, n'est-ce pas? Même si je devais te dire de partir, tu sauras que je ne le pense pas et tu ne partiras pas. Ce sera notre secret à tous les deux. Rien que toi et moi.
quelles que soient les circonstances. Jamais nous ne nous séparerons, d'accord? Larguez les amarres! Moi, je ne suis pas un mendiant. Moi, j'ai encore tant de choses à perdre. Je veux monter sur le bateau avec les autres. Éteignez les feux! Nous devons éviter les patrouilles. Voici venir le Non, doux été. non. Non, petit! Épargne-toi cette honte. La vie ne marche pas à coups de chansons. D'ailleurs, il y a quelque chose de faux dans la tienne. Tu fais trop d'efforts pour m'attendrir. Tu veux trop vivre. Ça manque de candeur, d'innocence. On sent que tu as déjà fait ce numéro. Allez, remontez la passerelle. Alors quoi? L'enfant aussi? Comme ça? Pas seulement moi? Lui aussi, comme ça? Regardez, là, tu te bidonneras sans un poil sur le caillou. Vous avez aimé son sourire aux anges? À la place, il aura 2 rangées dedans, il l'a. Levez l'ancre, on part. Et je serai couché, comme ça. Et lui aussi, comme ça. Et vous, comme ça. Tous ensemble, comme ça. Comme ça, comme ça, comme ça, comme ça. Ah, tiens-toi tranquille, assieds-toi! Sache que j'ai beaucoup plus aimé ton père que toi. Il était un choix d'amour, lui. Toi, quelqu'un t'a choisi. Tu m'as fait souffrir en naissant. Et tu continues à me faire souffrir, à me demander des choses que je ne peux pas te donner. Tu es un enfant. Et alors? Tu es sorti de mon ventre. Et alors? En y réfléchissant bien, la belle affaire si tu meurs. La belle affaire. Capitaine, je suis prête. Pourquoi n'as-tu pas accepté une nuit plus tôt? Qu'est-ce qui te donne l'assurance que je voudrais encore de toi? Maintenant, c'est trop d'efforts. Comment ça, trop d'efforts? Vous l'avez dit, on enlèvera la robe. Tu as oublié que je suis vieux, que je m'allume facilement et que je m'éteins tout aussi facilement. Mes seins, regardez mes seins! Il n'y a pas que tes seins dans la vie. Quand vous les touchiez, vous ne pensiez pas comme ça. Quand je les touchais, présentement, je ne les touche pas. Comment se fait-il que plus rien ne réussisse à m'émeuvoir? C'est inquiétant. Serait-ce la vieillesse? Le début de la mort? Tu vois qu'il n'y a pas que tes seins dans la vie. Oui. Que le plaisir ne dure qu'un court instant. Et une fois cet instant passé, on ne sait ni comment ni pourquoi on l'a désiré jusqu'au prochain instant. Oui. Que les intervalles entre les instants sont plus longs que la somme de tous les instants. Oui. Et que si l'on vous donne à vous, les femmes, quelque chose en contrepartie de ce plaisir fugace, ce n'est que par pure bonté. Oui. Une pièce jetée au mendiant. Oui. Une aumône pour tes seins, comme j'aurais fait l'aumône au bossu pour sa bosse. Oui. Qu'on ait ta place, c'est important. Allez, agite-moi tes 2 excroissances que je me pénètre de pitié. Oui. Rabaisser la passerelle, un jour de miséricorde. Commence à descendre le fleuve, le feu est éteint. Nous avons encore 1 heure tranquille jusqu'à la frontière. Je suis dans ma cabine. Je la montre à madame. Viens. Maman? Chut, mon petit. Ta mère est à présent en train de trémer pour te sauver la vie. Un jour viendra où tu comprendras. J'ai déjà tout compris. Tout était dans les rêves. On me confisque les seins de ma mère. La première femme de ma vie me tourne le dos. Tout était dans les rêves. Le regard chaud et bienfaisant s'est transformé en un clin d'œil moqueur. Tout était dans les rêves. Par-dessus son épaule, je m'envoie ce sourire ingrat, railleur, qui fait si mal de trahison. Puis elle s'en va. Elle disparaît pour ne pas revenir. Doucement. Aïe, doucement. Il y a des instants
où le corps s'interroge, mais la bouche, mieux vaut qu'il chante. Mon petit, pense seulement que toi et ta mère venez d'avoir la vie sauve. صغيري يجب عليك أن تفكر فقط بأنك أنت وأمك قد أنقذتم حياتكم. Pense à l'horizon qui vous attend. Pense à l'eau profonde. Sais-tu que nous allons voguer sur l'océan? Voilà, ils sont endormis. Le sortir à l'entracte de sa petite tragédie. Prendre l'air jusqu'au prochain coup de jour. La magie du sommeil, un an qui dort. C'est un enfant. Et un enfant qui dort, c'est la définition même de l'enfance. Toutes les beautés du monde, toutes ses émotions, toute sa saveur et son odeur se cristallisent dans un enfant qui dort. Oh, vous les enfants, vous êtes nés pour nous briser le corps. Petite personne que vous êtes, drôle de demi-portion, dans de drôles de costumes, agités, candides. Vous posez des questions insensées, vous cassez la vaisselle, mouillez vos pantalons. Vous êtes singes associés partout. Vous retombez, relevez, chapardeur de bonbons, jamais fatigué, jamais repos. Vous êtes nés pour nous ne puissions pas vous résister. Vous êtes nés pour briser nos corps. Vous êtes nés pour pincer nos cordes les plus secrètes. لقد خلقتم لكي لا نستطيع مقاومتكم. لقد خلقتم لكي تحطموا قلوبنا. لقد خلقتم لكي تحطموا كل شيء. Gris et desséché, c'est tout ce qui pointe dans l'horizon. Comment ai-je pu toute ma vie ignorer à quel point j'aimais les rochers desséchés? Fouler un petit coin de rocher ferme, je n'en demande pas plus. Tu seras debout sur ton rocher, tu commenceras à vouloir un rayon de soleil. On les connaît, les hommes. Amarrez le bateau à quai. Où sont les responsables de l'immigration et des douanes? J'ai avec moi des gens épuisés et transis qui doivent débarquer de toute urgence. Il va falloir attendre. Le préposé à l'immigration arrive à 8h et commence à recevoir à 8h15. Oh, 8h15. Oh, l'attente pleine d'espoir qui bâtit les empires. L'attente que vienne le fonctionnaire, qu'il ne soit pas malade, qu'il n'ait pas de problème de digestion ce matin-là. L'attente de l'expression qui se peindra sur son visage quand il regagnera son bureau. L'attente que se lève le tampon dans la main du fonctionnaire. L'attente que le tampon levé dans la main du fonctionnaire ne s'attende pas trop en l'air. L'attente que le tampon levé dans la main du fonctionnaire soit apposé sur la feuille. Que la feuille ne se perde pas, qu'elle ne soit pas emportée par le vent, qu'il n'y ait pas de vent du tout. L'attente que la feuille passe de la main ferme du fonctionnaire à ta main tremblante qui se tend. Si on me demandait ce matin à quoi ressemble le salut du genre humain,
je dirais un fonctionnaire à 8h15. Jeune homme, c'est comment la vie sur l'île? Tu crois que si tu t'appliques à dire « c'est comment la vie sur l'île » sur le ton le plus naturel possible, cela rendra ton débarquement plus proche de la réalité? Tous les matins, je viens sur la grève pour accoster les navires de réfugiés. C'est toujours la même chose. On leur fait faire demi-tour. Nous, on nous laissera descendre. Nous avons des visas. Ils disent tout ça. Et toi, pourquoi viens-tu ici? Pour nous priver d'espoir un peu plus tôt? Je suis un poète. J'écris sur les gens comme vous qui surgissaient du brouillard, puis repartez, engloutis par le brouillard. Je pleure sur votre histoire. J'en relate les grandes lignes. Vos visages qui s'approchent racontent l'illusion, mais la défaite du genre humain est gravée sur vos nues qui s'éloignent. Je me ferai le chantre de la nuque humaine, cette étroite dénivellation où le cheveu pendouille, puis se raréfie jusqu'à disparition totale, et où commence la peau, transpirante, ravinée, sous un col souillé. C'est là que réside la vérité de l'homme. Une vérité de boiteux? J'en ai vu des gens, j'en ai écrit des poèmes. Le préposé à l'immigration arrive. Monsieur le préposé! Monsieur! Encore des réfugiés. Vos visas ne sont pas valables. Vous ne pouvez pas débarquer. L'agence de voyage, c'est qui nous a... Vous êtes fait avoir. Vous faites tous avoir. C'est votre statut de nos jours. De la chair à arnaque. Mais c'est pas possible! Quoi? Mais non, c'est pas possible! Silence! Qu'allez-vous à Gênes? Qu'allez-vous tous à crier sans cesse des lamentations? Sans cesse des mains tendues? Mon Dieu, faites qu'il y ait un jour sans main tendue. Un jour normal, avec des gens normaux, dont les bras pendent normalement le long du corps. Dès que je vois un papier au bout d'une main tendue, je suis accablé d'une telle fatigue que je ne pense qu'au pyjama. Et ils viennent tous ici. Ils viennent tous vers moi. Ils veulent tous entrer là où c'est impossible. Pendant 40 ans, pas même un pigeon n'est venu chier ici maintenant qu'on les tue. Ils se souviennent de nous. Dès qu'on tranche la gorge à quelqu'un, ils préfèrent la lèpre. C'est malin. Mon Dieu. Il n'est que 8h20 et je ne pense déjà qu'à aller au lit. Nous payerons pour descendre à terre. Et il y a quelqu'un qui me paie davantage pour que vous ne descendiez pas. Sortez du port. Vous y étiez, vous n'y êtes plus. Partez. Et que Dieu ait pitié. Vous ne nous ramènerez pas. Vous savez que là-bas, ils nous tueront tous. Pourquoi faut-il que les gens aient un visage? Pourquoi faut-il croiser leur regard une seconde de trop? Voilà que soudain, tu les connais. Nom de Dieu, soudain, tu as des hommes en face de toi. Non, je ne vous ramènerai pas. J'ai vu vos visages. Dommage, des êtres humains. Regardez-nous! Des visages! Regardez-nous! Belle époque, que celle où les mendiants agilent leur sébile devant ceux qui tendent la main, ou celui qui n'a rien dans les poches invite à danser celui qui n'a rien dans le ventre. Pourquoi êtes-vous venus? Où voulez-vous qu'on aille? Voilà notre vie. Elle vaut mieux que la mort. Une longue agonie. Au moins on respire. Pour gémir de faim. Cette gorge-là sera tranchée. Non! Il y a encore 5 quantités de petits gâteaux. Et dans 2 semaines, ça se décomposera sous terre. Je suis plus tôt, je suis plus tard. Pardonnez pour les petits gâteaux. Si seulement nous étions souvenus alors que nous allions mourir un jour. C'est à vous de pardonner. Nous respirons encore quand vous mourrez. Pardon. Le gouverneur de l'île arrive sur le port avec sa femme et toute une suite de journalistes étrangers. Il vient inaugurer un navire de guerre. Appelez-le, profitez de l'aubaine. Le gouverneur n'est pas homme à dédaigner la presse internationale. Monsieur le gouverneur! Monsieur le gouverneur! Monsieur le gouverneur! Monsieur le gouverneur! S'il vous plaît, ici!
dessus. Sans rien à tartiner, monsieur le gouverneur. Comme j'aimerais être un petit pâtre, je pourrais alors dire oui au monde entier. Je serais d'accord pour tout partager, ce ne serait pas à mes frais. Qu'est-ce que cela me coûterait de faire preuve d'humanité? Et je dis non. Je ne suis pas un petit pâtre. Je suis le gouverneur de l'île. Quelqu'un veut-il échanger avec moi? Comment vous faire ressentir, monsieur le gouverneur, ma peur de mourir? Comment transmettre qu'elle qui tue mon cœur, qui brise mon cœur? Oui, la peur de mourir. La peur. Qui ne connaît pas la peur de mourir? Nous prierons pour vous. Nous prierons pour vous. Sans rien à tartiner, monsieur le gouverneur. Nous prierons pour vous. Nous prierons pour tous ceux qui, sur cette terre, sont déjà prêts à renoncer à quelque chose à tartiner. Oh, que c'est humiliant d'être un homme! Photographier. Faites un gros plan sur mes sanglots désespérés d'innocents. Parfaitement. Que le monde éclairé voit ça. Notre seule richesse naturelle, ce sont les larmes. Madame la femme du gouverneur, un enfant. Oui, un enfant. Nous avons déjà vu des enfants. Et pourtant, chaque enfant ne réinvente-t-il pas l'enfance? Faites descendre le petit. Nous l'accueillons. Seule, je suis sa mère. Nous avons ici beaucoup d'orphelins. Laissez-la descendre avec l'enfant, une femme et un enfant. Non. D'ailleurs, l'enfant non plus n'était pas possible dans le monde. Nous venons de faire un geste, et déjà, on nous en demande plus. Ça va créer un précédent. Et que dirons-nous le jour du jugement à ceux que nous avons renvoyés et qui sont morts? Il faut un minimum de cohérence, surtout dans des cas de conscience comme celui-ci, sinon tout s'embrouille. Rien que l'enfant, ou personne. Mon fils, mon amour, tu as de la chance. Le gouverneur de l'île est suffisamment criminel pour avoir besoin d'une photo avec un enfant tiré des eaux dans la presse internationale. Une brèche s'est ouverte dans la muraille, et il n'y a que toi qui pourras t'y glisser. Maman, je sais que tu n'en penses pas un mot. Je me souviens de ce que tu m'as dit avant le départ. Jamais je ne te quitterai. Jamais. Mon fils, oublie ces paroles. Maman, ça aussi tu me l'as bien expliqué. Que même si on t'y obligeait, je saurais que tu ne le penses pas pour de vrai. Et que jamais tu ne m'abandonneras. Écoute, mon amour, la séparation est aussi pénible pour toi que pour moi. Mais nous ne pouvons plus rester ensemble. Et ce sera notre secret à tous les deux. Ce sont tes mots. Un jour, je reviendrai et tu viendras. Et aussi, jamais, quelles que soient les circonstances, nous ne nous séparerons. Ça a changé. Écoute-moi, le temps presse. Je suis ta mère, je t'ai donné la vie. Mais notre monde est ainsi fait que la vie est à présent là-bas avec cet homme. Avec moi, c'est la mort. J'ai compris, maman, j'ai compris. Nous allons nous séparer en vrai. Mais en vrai de vrai, nous ne nous séparerons pas. Oublie tout, oublie ce que je t'ai dit. En vrai, de vrai, il faut que nous nous séparions. Maintenant, oublie tout, va-t'en et ne reviens pas. Oublier? Quoi? Tout seulement ça? Comment serais-je ce qu'il faut oublier? Quand es-tu vraiment ma mère? Maintenant ou avant? Qui est qui donne la vie? Qui la prend? Tous les visages dégoulinent comme dans un rêve. Où est le visage de la lumière du jour? Apprenez-moi le visage. Je suis un enfant. Vous m'avez appris à lire et à écrire. Donnez-moi maintenant l'alphabet du visage. Prenez-le-moi. Pour l'amour du ciel, lâchez mes bras, ça va qu'est le mien. Lâchez-moi. Lâchez-moi, ma mère. Ma mère, je veux ma mère. Lâchez-moi. Lâchez-moi. Laissez-le remonter. Une belle petite histoire. Une tragédie, à notre époque, mesdames et messieurs, n'arrive ni dans les romans, ni dans le lointain. Tous les jours, sous le pas de la porte
à côté de la bouteille de lait du journal du petit matin, gisent les cadavres. Nous prierons pour eux. Au moins, lui, il a du lait à mettre dans son café. Vous aviez promis. Vous avez dit j'ai vu vos visages. Justement, j'ai fait le maximum. Mon petit, je t'ai condamné de tes propres mains. Tu vas mourir. Tu as simplement tout mélangé, gamin que tu es. Tu es né dans un monde qui ne pouvait que te rendre fou. Je t'ai trompé sur toute la ligne. Mais voyez comme elle est belle, l'erreur de mon fils. Elle le conduira à la mort, cette erreur. Et pourtant, comme elle est juste et d'une telle beauté, quelle mère n'en aurait pas le cœur gonflé de fierté? C'est mon enfant. Et il va mourir avec moi. Tu as écrit des poèmes pour faire impression. Et maintenant, tu cherches-tu à impressionner en les déchirant? C'est redondant, trop dramatique, inutile. Tu leur donnes trop d'importance. Tu aurais pu tout aussi bien les publier. Le monde n'aurait pas changé d'un iota. Les enfants sages, les enfants morts. Nous sommes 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 les enfants sages, les enfants morts. Dans le jardin, au milieu des jeux, en pleine gaieté, au comble de la liesse, on nous a pris et jetés dans le trou. Il paraît que c'est l'été maintenant. Il paraît que sur la plage, les vagues écument encore, les magasins de bonbons sont ouverts. Tout le nectar d'un monde chéri n'attend plus que nous, et nous ne sommes pas là. Quand nous lèverons-nous? Quand marcherons-nous vers la lumière? Jusqu'à quand entendrons-nous d'autres enfants? Là-bas, exultés de joie sans nous. J'ai vu un ange. Il flottait au soleil. Il a plongé lentement, comme dans une mer de miel. S'est approché et m'a chuchoté. Reposez-vous! Vous n'en avez plus pour longtemps! La mesure est presque comble et l'heure approche. Bientôt, il y aura suffisamment de morts parmi vos amis et vos frères pour que le nombre soit atteint. Depuis tant d'années, nous entendons cette promesse. Et des enfants tués, il y en a chaque jour davantage. Le pays n'est que cris et sang. Dis-nous enfin, quel est le nombre? Je lui ai demandé quel est le nombre. Il a compris, a souri et m'a chuchoté. Ouh, petits agneaux qui hurlez en silence! Ouh, mes doux morts impatients! La mesure est presque comble. Bientôt
bientôt, il y aura suffisamment de morts parmi vos amis et vos frères. Ne manque plus qu'un enfant. Et le nombre sera atteint. Plus qu'un enfant mort. Plus qu'un. Bientôt, nous nous lèverons. Dans l'aura de la résurrection. Nous nous mettrons debout. Nous nous brosserons les dents. Nous nous lèverons la frimousse. Et au soleil, à la mer. Faire des ricochets et rire de tout. Ce temps où nous avons attendu dans le noir. Le jour du dernier jour. Le gros titre le plus terrible du journal sera « Un enfant a perdu son cerf-volant et a pleuré !» Non, c'est trop grave. Tout au plus, un enfant a perdu son cerf-volant et l'a immédiatement retrouvé. Mais qu'il merde cher cet enfant. Plus l'instant approche. Moi, je me contiens. Comme la mort du dernier enfant est devenue urgente tout à coup. Il vient, je suis sûre. Je le vois, le dernier mort arrive. Oh, bienheureux celui qui meurt un instant avant la résurrection. Il n'a rien perdu, il n'a pas eu le temps de se reposer dans son cercueil, de se décomposer. Tout au plus, il aura raté le goûter, peut-être un bonbon. Et le voilà, à nouveau debout, comme après une courte sieste, quand on a encore toute sa vie déployée devant soi. Bonjour les petits morts. Je vous amène mon fils. Il est mort. Il va se joindre à vous. Tu l'as amené au bon endroit. Dépose-le parmi nous. Facile à dire. Dès l'instant où je l'aurai lâché, je ne le reprendrai plus. Je ne respirerai plus son odeur. Je ne le tiendrai plus dans mes bras. Je n'aurai plus cet enfant qui est le mien. Nous connaissons cet instant. J'essaie de le repousser. Jusqu'à quand? C'est que j'ai tellement l'habitude de le prendre dans mes bras. C'est mon fils, vous comprenez? C'est mon enfant. Maintenant, il est mort. Mort. C'est bien là tout le drame. Et bientôt, il va pourrir. Dis-lui adieu et dépose-le parmi nous. Non! Il est à moi. Il est dans mes bras. Comme si rien n'était arrivé et n'arrivera jamais. Rien que lui et moi. Moi et lui. Inséparables. Encore une seconde et encore une. Et encore un regard. Et encore un. Et encore un câlin. Le temps ne s'est pas arrêté alors. Il ne s'arrêtera pas davantage à présent. Ça suffit, mon fils, séparons-nous. Non, attends, maman. Garde-moi dans tes bras. Attends. Pourquoi? Ta vie s'est achevée. Attends, maman. Pas aussi facilement. Pas encore. Tu me fais mal. Pas encore, maman. Comme si tu espérais encore quelque chose de moi. Oui, maman. Je vais te dire un secret. Dans tes bras, je suis plein d'espoir. Vous l'avez entendu, ce petit bêta? Il espère encore quelque chose de moi. Il croit que la mort est une sorte d'angine coriace. 2-3 semaines, et on est remis sur pied. Mon petit comprend. C'est vraiment la fin. Allonge-toi. Renonce. Non! Tu es ma mère. À ma naissance dans tes bras, c'est la vie qui m'a été promise. Je compte sur toi. Il compte encore sur moi. Il compte sur moi. Mon enfant mort est devenu fou. Tous les morts sont fous. Couchés dans la terre, à compter encore sur nous. Oui, maman. Je compte sur toi. Tu t'obstines. Tu es lourd, tu me pèses. Que me reste-t-il sinon peser? Je t'entraînerai avec moi dans ma chute. Mon corps pourrissant sera accroché à toi comme un collier autour du cou. Une décoration pour le restant de tes jours. J'ai trouvé ma place. J'ai appris ce que je devais apprendre ici-bas. Je vais te poser par terre et m'en aller. Chiche. Voilà. Tu n'oseras pas. Je vous l'ai dit, c'est ma mère. Elle ne fait que menacer. C'est ma mère. Elle ne m'abandonnera pas tant que je ne me réveillerai pas et que je ne me lèverai pas. C'est ma mère. C'est elle, ma mère. Je l'ai fait. Maman? Il fut un temps où je ne connaissais pas cet enfant, mon fils. Lorsque j'étais fiancée, je ne savais rien de lui. Maman? Il n'existait pas des jours merveilleux. Le monde pouvait bien se repaître de meurtre. Moi, je n'avais pas d'enfant à pleurer. Le visage qui allait m'être pris n'avait pas encore été façonné. Maman? Je vais rappeler cette époque. Venez à moi. Venez à moi, né de bonheur intense, utérus vide, enfant qui n'est pas né. Viens à moi, néant mon bien le plus précieux, que je m'emplisse de ce vide.
reposer. Et moi, je vais enfin pouvoir me reposer. Ah! Oui, maman, je vais te dire un secret. Dans tes bras, je suis plein d'espoir. Je vous l'ai dit, c'est ma mère. Elle ne fait que menacer. Elle ne m'abandonnera pas. Tu ne me laisseras pas en paix, hein. Tu n'es pas mort. Tu n'as pas renoncé. Tu ne lâcheras pas prise, petit culotté. Comme ils sont têtus, les enfants de nos jours, ils ne cèdent jamais. Tenez le mien, par exemple. Lorsque je lui dis en hiver de mettre des sous-vêtements, il refuse. Il sort pieds nus dans la cour. Et l'été, tout l'inverse. Des pantalons et des chaussettes en laine. Au moment du coucher, jamais il ira au lit. Et je ne vous parle pas de se brosser les dents. Comme ils sont têtus, nos petits imposteurs. Le capitaine m'a dit un jour, en riant avec sa dent en or, « Tu pourras vivre sans lui. » Il riait comme ça, et il me disait, « Tu pourras vivre sans lui. » Il riait comme ça, et il me disait, « Tu pourras vivre sans lui. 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 Il s'est endormi. Son somme ne va durer qu'un instant. Ses petits-enfants auront la chance de l'entendre raconter lui-même sa propre mort. Ça commence par ces mots. Il était une fois... Il était une mort. Mais si, le compte est bon. Silence, il vient, il arrive. Le Messie arrive. Messie, tu es là, dis-le. Dis-le que tu es là. Messie, nous t'avons trop attendu. Nous t'avons espéré jusqu'à décomposition. Nous ne pouvons plus plaisanter à présent. S'il te plaît, attelle-toi à la tâche, ramène-nous à la vie. La deuxième valise, c'est là qu'il a mis la crème miracle. Messie, si tu blagues tant, c'est parce que tu es vivant. Ça va pour toi, tu ne t'es pas torturé des jours et des jours dans la tombe à attendre la résurrection. Comme tu comprends mal nos cœurs d'enfants, nous voulons nous lever et aller jouer dans la cour. Le jour anniversaire de la résurrection, nous rigolerons avec toi en évoquant le souvenir. Mais maintenant, allez, fais quelque chose, relève-nous. Il continue à blaguer. Mais qu'est-ce qu'on va faire de mon trophée dans la tombe? Impatient, imbécile que vous êtes, vous ne comprenez donc pas? Messie enterre le temps. Le temps est mort, l'éternité est là, comme un gros ours debout sur une patte. L'éternité est là, dressée devant nous. Alors Messie ne se presse pas. Pourquoi se presserait-il, puisqu'il traîne derrière lui l'éternité au bout d'une chaîne? Messie s'amuse un peu. Messie nous a apporté la plus grande des surprises. Et maintenant, il veut que nous savourions avec lui la douceur de l'attente. Oui, oui, oui. Profitons encore un peu, qu'il fait bon mourir quand le Messie est au coin de la rue. Oui. Profitons encore un peu, qu'il fait bon mourir quand le Messie est au coin de la rue. Oui, profitons encore un peu, qu'il fait bon mourir quand le Messie est au coin de la rue. Oui, profitons encore un peu, qu'il fait bon mourir quand le Messie est au coin de la rue. Oui, profitons encore un peu, qu'il fait bon mourir quand le Messie est au coin de la rue. Papala, papala. Oui, profitons encore un peu, qu'il fait bon mourir quand le Messie est au coin de la rue. Oui, profitons encore un peu, qu'il fait bon mourir
quand le Messie est au coin de la rue. Il joue, le Messie joue. Il fait semblant d'être mort pour mieux surprendre nos assassins. Il ne perd rien pour attendre. Le monde continue comme à son habitude. On tue, on dévore, alors que le Messie est déjà parmi nous. Mon commandant, il y a quelqu'un qui vit ici. Il a 2 sacs vides, mais ce n'est pas un enfant. C'est maintenant qu'il va leur montrer. Il va les frapper. De paralysie. Dis-leur, Messie. Dis-leur qui tu es. Tu vois, ils te regardent, comme s'ils attendaient quelque chose de toi. Et encore une fois, l'enfant, encore une fois, qui dort. Tu le réveilles, il se rendort. Indescriptible sérénité. La résurrection. La résurrection. Il commence la résurrection par la pitié. Père, je vais me réveiller, touché par ta grâce. C'est trop me flatter que de me regarder ainsi, droit dans les yeux. Autrefois, tu prenais du plaisir à planter la pointe de ta chaussure dans une plaie béante. On est fatigué, hein? Même les assassins et les putes baillent et boivent du thé. J'ai vu un ange. Il flottait au soleil, il a plongé lentement comme dans une mer de miel. S'est approché, il m'a chuchoté. Oh, petits agneaux qui hurlaient en silence. Oh, mes doux morts impatients. Une petite erreur s'est glissée dans le conte. Maintenant, c'est définitif. Ne manque plus qu'un seul enfant. C'est ce qu'il m'a dit. Reposez-vous, vous n'en avez plus pour très longtemps. Ne manque plus qu'un enfant. Souvenir le doux été, la joie au cœur nous attendons. Le jour est long, la nuit n'est pas près de tomber. Mais déjà nous commençons à nous inquiéter. Est-ce que l'été nous suffira? Est-ce que la vie nous suffira? Est-ce que l'été nous suffira? Est-ce que la vie nous suffira? Est-ce que l'été nous suffira? Est-ce que la vie nous suffira? Sur le micro, ouais.
colega. Aguanta, mamá.